Milagris Cathedral Sawantwadi, Tumche Nuka, Sadar Kota, Natala Shi Kaivana. Kutu Deva Sansa Roslo, Animunsha Rosnichi Tekshiki, Vada Anitsoda Adeshiko, Famil Devachidene, Burgia Uvi Devi Devita, Amcha Kutumik Shivitan. देवाचे कृपे आणि आमच्या मागल्यान सगळे बरे चलता देवाचे उतर सांगता देवोनी जालो आणि आमचे मदेशियो होच जेजू ख्रिस्त आमच्या हर एक कुटुंबाक एक भरोशाचो सूर्य Bavataccha yatrikyo arpoli. Ice Korea.
Israel, Gaza, Russia, Ukraine, Zuzatas, and the part of Jerusalem, Gaza, Amso, Corboso, and Ishant. Jesus Amasa, Amso Borosso, and Ishati. That's just a magical airport, Astana,
देवाच्या भरवशान संवसारांत शांती शिकोवया आनी भरवशाची वाट सोलता बाळका शिजूच्या सोलमाच्या खुशालकाय आनी आनंदांत गाबया आनी भरवशाची यात्रेकारा जावन सास्तीक जिविताच्या मार्गांत सुरूया. शेकळा सोडवो दिशा जेजू सोडमला तारो आमकां मेवला खुशाल जाग्या आनी क्रिस्ताचो सो सोमरुया.